Wait, wait. How far? Hey, your sister dey house? No, she no dey. Oh God. See, help me tell her say I don sabi cook melo soup. Your sister go dey break up with me. She think say something good will not come out of me. I tell her say I go shock her. I don sabi cook. She go dey break up. Oh, Zuo. Yeah. At your age, na you dey learn how to cook. When your mates dey learn how to pick money, you just say if you even get HK sef, no be beast you wan go dey pick. Jesus! Person like this, person like you sef, na you go pay your client 10K, your client go pay you 1.5 back. Which kind human being be this one sef now? You wear agbada dey talk say na you just sabi cook. I go say my sister even break up with you. Yeah. Na wow. Wait o, na bad thing. Person sabi cook. Hey! Abiozo.